hambai media takhuk songno. Tini 13 tarik June 2025, Sipahijala district Tipra Motha ni uddoge tini chini Sipahijala district ni DM, district magistrate and collector no chwng beaini bhabe onuprobeshkari illegal immigrant no chinnito khlai, prokrito bhabe chinnito khlai push back khainani bagwi deputation rwjakha, Mukhyamantri no address khaiwi through DM ni marphato. Hingkhe chini ekta dabi, dabi wngkha je oro tabuk Tripura rajyo o protiniyoto daily se onuprobesh wng tongo, habwi tongphaio. Hingkhe abono baikhe bo kirinai. Hingkhe abo wngma bai churi rok, sikok mangkhong bario, crime rok samung tei bari tongo, obo hai khe nukjagwi tongo. Othocho Tripura rajyo o onanno state o action wngwi tongo, Tripura rajyo o serokom action namani nukjakya. Kisa misa romjago, akojago, haiphano je haro phai tongo tabuk, onuprobesh wng tongo, abo belai uanama singjani kok, uanamani kok. Abo chwng Tipra Mothani wngwi chwng achugwi tongmaliya, chwng tabuk deputation, tini simi simi deputation ya, Unakoti district o deputation rijak tongo, miya Jirania rijago, Ambassa rijakha, Jampui sub division o rijakha, omo khe sara Tripura gwnangwi deputation rijakha Kamalpur rogo. Tini khe oro Sipahijala district ni DM aro chwng deputation rw phaikha, chwng abono identify khaidi. Bo bo jaga o tabuk ang kobokna muchungo jara suspect wng tongnai, abo hai area rok, VC rogo, gram panchayat rogo, abo hai suspect wng tongnai tongma hwnkhe, abo saklai wngthung, saklai rwi police ni action nanai, DM no chwng saka, DM no action nanani bagwi bobo loge loge abo hai teibo jodi saimanai tongkha hwnkhe, jodi identify khaimankha hwnkhe, sai location rok identify khaimankha hwnkhe action nanani bagwi chwngno asas rwkha. Tai Mukhyamantri ni uddeshe chwng obono saka, chini oro detention camp khaijak khe, detention camp khainani bagwi bo bebosta khainani bagwi khaijak, special task force asol tomo khainai, implementing khainai. Hingkhe abo task force gothon khaina nango, task force bo gothon khaijak kho, hingkhe haikhe se nini detention camp, borokno detention camp o tongkha se, erpore se borokno push back khainani. Hingkhe abo hai khaijak, abo hai khainani bagwino chwng tini oro DM thani chwng bono saka, je bo obviously nainai hinwi sao abo, naiya kwi je jaga o jodi illegal immigrant tong tongo hwnkhe taratari turon khobor rwi nani bagwi bono janoknani bagwi bo chwngno saka, chini bising jara borok tongnai rok, jara am jonota tongnai rok, borok bo haino jara sondeho wng tongkha, suspect wng tongkha, abai tongwi tongkha hwnkhe saklainani wngthung, saklai khe loge loge no chwng DM ba police ni SP no chwng saklai abo, jara deri action naiya kwi, bono identify khaiya kwi, tamo action nana nainai abo bebosta khainani wngthung hwnwi o kok rok sajak kha tini. Sir, tei kaisa kok, jehetu Tipra Motha simi se tabuk khorang kisa mano, phiya ba Tipra Motha simi to a to Tipra Motha simi ya. Party rok bo tongo je tini Congress tongo, CPM tongo, BJP tongo. BJP rogo bo Tiprasa kwbangma tongo neta, Tiprasa montri rok. Borok no le tamo kok sa? Belai nangkukmani kok swngkha abo. Obo belai kok Tripura rajyo o sudu Tiprasa rok party khainai simi ongkhorjaknai kok ya abo movement. Omo to jara Tripura o wanjwi rok borok borok Tripura basi tongnai tongo. Omo to sini sini security ni udbek ni proshno simi abo. Joto Muslim, Bangali, joto Tripura basi je tongnai rok. Borok illegal mane illegal no bongno rohornani bagwi push back khainani joto movement khainani. Tai Tiprasa base je political organization, ang sana muchungo. Oro joto political organization ongkhorna nango. Karon illegal immigrant no khainani abo chwng Tipra Motha simi khainani kok ya abo. Jotono oro borokni khainani odhikar, gorje movement khaina nango. Khe movement khai abo norok saimani tongo. Borok tangwi khai abo party ni high command bai sajagwi borok khaiya wng tong. Saimanya chwngle chini high command no chwngno sajak, chwng movement khainani sa chwng movement khai tongo. Aboni bagwi chwng Tiprasani bagwi se chwng joto kisu. Tiprasa vote rwisi chwng pass wngo. Tiprasani bagwi o Tripura ni kaham ni bagwi chwng tamoni bagwi kok saya tongnai ba abo. Chwng ma sanai abo. Chwngno kebo bukhuk muthungwi maya hai se chwng sanai. Tei Janajati BJP motha tongo, nini Ganamukti Porishad, CPM khainai tongo, tei kubun Congress tongo, omo tongo, borok tamo kok saya wng bo abo, boni jaga borok mane, vote ni bagwi aboni omo wngnai, abo public rok sothik somoy sothik jawab rwna bagwi prostut, borok tabuk samni bagwi Tiprasani bai songram khai tong, andolon khai tong, abo joto nugwi tongo hai se. Sir, obono twi le kono cabinet rogo ade aswk lai kha je tini. Ang obono twi cabinet o aswk hwnwi tasuk jora khlaiya kho. Aboni bagwi se chwng tini deputation ma rwo. Obo aswk data data action lanani bagwi, turon samung khainani bagwi, jehetu 19 tarik June phaikha hwnkhe pass paikha bo ek mas ni. Hwnkhe o chini Tripura rajyo o khe ek mas bai wngya. Chwng teibo chwng chithi ma swnwi hai se. Chini rajyo to. Chwng ek bosor nangnai abo. O ek mas bangya daily se phai tongo. Protiniyot se phai tongo. Obo salsa bisingo obo approve khaikhe CM ni bwkhaktwi hinkhe norok bwskang salo tamo step nanai? Chwng abo chwng salai akolai chwng tamo step nanai chwng salai phinai aswk bai se chwng thakya. Chini dabi to chwng 1967 TUJS achaiphuru simi se, TSF achaiphuru simi se chwng BDC bicharan naio. Bahut andolon wngkha, bahut thwi kochokha amoni dakti. Chwng aswk andolon khai to chwng tei wngnai. Chini naharmung se oro phatarni borok rok phai se bangwi se chini tabuk orthonoitik, samajik, rajnitik bebak ni tabuk kubui birman nangwi tongo chwng abo. Hingke mono hoi chwng mukti ni bagwi chwng aswk bai thakya teibo movement khainai, khaiya hingke chini movement to toyan tong tongnai aswk bai thakya. Tini DM le tamo kok rikha? DM bo saka je identify khai mano rwdi, bumung rwdi, bo jaga tamo tong ako, abo hingke action nanani bagwi bo saka, o kok rok saka ta.